565-нчи гьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Аллагь рази болсун оьзюгер, Аби Гьурайрат айта: جاء رجل إلى النبي. Бир гиши гелди Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. فقال, айтды: إني مجهود. Мен бек къавшалгъанман, талгъанман. Ай, ачман, ачлыкъдан. فأرسل إلى بعض نسائه. Пайхаммар о адам къант этген заманда, гёресен, Пайхаммар шагьигь тюгюл. Не малын къызгъанмай, не оьзюнден болагъан затны къызгъанмай. Йиберди оьзюню къатынларыны уьйлерини бирисине. Барыгъыз деп, яшланы бир къуллукъгъа йиберди. فقالت, Пайхаммарны агьлуларыны бириси айтды: والذي بعثك بالحق ما عندي إلا ماء. О Пайхаммар йиберген адамгъа айта: сени герти зат булан йиберген зат булан ант этемен, ай, Аллагь булан. Мени янымда сагъа бермеге зат ёкъ, сув тюгюл эсе, деп айтды. Пайхаммарны уьюнде, агьлусуну уьюнде сув тюгюл эсе болмагъан къонакъгъа бермеге. О къайтгъан заманда Пайхаммар أرسل إلى أخرى, о йиберген адамны башгъа къатынны янына йиберди. Бар гьали бириси къатынны янына, ёкъму экен шу гелген адамгъа ашама берме зат деп. فقالت مثل ذلك, шо бириси къатын да айтгъан: сени герти зат булан йиберген Аллагь булан ант этемен, деп Пайхаммаргъа айта. Мени янымда сув тюгюл эсе ёкъ, деп бириси къатыны да. حتى قلن كلهن مثل ذلك. Пайхаммарны къатынлары, сиз билеген кюйде, бир болмагъан, эки болмагъан. Бары да къатынлары айтгъан: валлагь, сув тюгюл эсе ёкъ бизде, деген. Лап да сыйлы адам, лап да сыйлы Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Озокъда, бары да гюнлери олай болмагъан. Ай, шулай гюнлери де болгъан. Бизин къант этмеге, Аллагьгъа арз этмеге гьалыбыз бармы? Шу сыйлы Пайхаммар да шулай яшавгъаны гёрген сонг. فقال النبي, сонг Пайхаммар айтды, саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьзюнде болмагъан заманда шу адамны мурадын битдирмеге, шу адамны тойдурмагъа, ачлыгъын тайдырмагъа, ахырда айтды: من يضيف هذه الليلة؟ Ким шу гелген адамны бу гече къонакъ этди, деп айтды. فقال رجل من الأنصار, Мадина агьлулардан бириси айтды: أنا يا رسول الله, мен къонакъ этемен шу адамны, деди. فانطلق به إلى رحله, шу адам шу гелген къонакъны да алып, оьзюню уьюне барды. فقال لامرأته, оьзюню къатынына айтды: أكرمي ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммарыбызны къонагъын сыйла, къатын, деп, Пайхаммарны къонагъын оьзюню уьюне гелтирди. Башгъа риваятда, башгъа хабарда айта: هل عندك شيء؟ Оьзюню уьюндеги къатынына айтгъан о Мадина агьлу: сени къонакъгъа берме затынг бармы, деген. فقالت لا. О Мадина агьлуну къатыны да айтгъан: ёкъ, деген. إلا قوت صبياني, яшланы тойдурмакъ учун къойгъан бир азына ашамлыкъ тюгюл эсе. قال علليهم بشيء. Бу эр айтды къатынына: яшланы бир затлар булан алдат. وإذا أرادوا العشاء فنوميهم. Ашама сюйген заманда юхлатып къой, деген. Къонакъны сыйламакъ учун. وإذا دخل ضيفنا, а къонакъ уьйге гирген заманда, деген, فأطفئي السراج, уьйдеги чыракъны сёндюрюп къой, деген. Къатынгъа айта. وأريه أنا نأكل, сен огъар гёрсет, биз де оьзю булан бирче ашай деп турсун, деген. Неге, буланы яшгъа ашатма заты болса тюгюл, оьзлеге де ёкъ ашама зат. О къонакъгъа янгыз бир бош къап салса, къонакъ биле. Бош къапланы бирини къонакъны алдына сала, бирини оьзюню алдына сала, тиш къашыкъ да сала. О вакътиде къашыкълар болмагъан буса да ярай, но нечик де шо посуданы сала ашайгъан. وأريه أنا نأكل. Оьзлер де ашайгъан болуп, шо къонакъ лампочка да къайтгъан, чыракъ да. Гёрсете ашайгъан болуп. فقعدوا, олтуруп барысы да. وأكل الضيف وبات طويين. Къонакъ ашады деп айта. Экиси де булар ач кюйде юхлады. فلما أصبح, эртен болгъан заманда, غدا على النبي, бу уьйню еси, Мадина агьлу, къонакъны оьзюгер алгъан, Пайхаммарны янына бара, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О барып Пайхаммаргъа айтмайды: «Я Расулаллагь, я мен этип къойгъан затны билемисен? Тюнегюн яшларым да ач эди, шоланы да юхлатып, шулай этдим, шулай этдим», — деп. Нечик бола бир-бир адамлар, оьзюню этген затына оьзю бек тамаша бола. Ам шу чыракъны да сёндюрюп, шулай ашатдыкъ деп айтмай. Пайхаммарны янына нечик де шу сугьбатгъа гелеген йимик янына баргъан. فقال, оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтгъан: لقد عجب الله من صنيعكما بضيفكما الليلة. Аллагьу Таала ажайып болду деген сиз этген ишге къонагъыгъызгъа деген. Бу ажайып болду деген сёз Аллагьу Таалагъа булай дословно Аллагьгъа берилмей. Ажайып инсан бола бир затгъа, тамаша бола. Аллагь ажайып болду деген зат, ай, Аллагь рази болду. Аллагьгъа къыйышагъан сыпат айтылма тарыкъ. Аллагь рази болду деген буса, Аллагь кёп даражагъызны гётерди деген маъна. Шончагъа да бек рази болду сиз этген затгъа. Оьзлерден къонакъны сыйламакъны шончагъа да алгъа салмакъгъа деп айта. Гьали мунда бир зат англашылып бола. Бир башгъа адамлар, динни арив англамайгъан адамлар, я, яшларын ач этип, бир зелим къонакъны ашатагъан затмы деп айтма бола. Яшларын сакъламакъ шариатда борч, агьлюсюн сакъламакъ да борч. Борчдан, къонакъны сыйламакъ уллу гючлю сюннетлерден. О сюннетни борчдан алгъа салдымы десе, тюгюл. Шондан мундан мурат деп айта гьадисде, о яшлары бир къайда тойгъан болгъан. Оланы да дагъыдан-дагъы тойдурмагъа деп къоюлгъан аш болгъан. Ачына лап ач тюгюл болгъан яшлар. Шоланы ашын оьзлер ашамай, артыкъ къалгъан ашны шу къонакъны сыйлагъан. О саялы англама тарыкъ, борч биринчилей адам агьлюсюн, яшларын сакъламакъ, артыкъ малын, артыкъ болса, садагъа этмек, сыйламакъ башгъаны. Гёресен де, Аллагь учун этилген амал, Аллагь учун этилген амал. Нечакъы къарангы гечеде буса да, сен этгенге гёре Аллагьу Таала ону етти къат кёклерден, аршдан оьзю бир сыйлы болгъан пайхаммарына билдирген. Ай, сен этеген затынгны Аллагь учун эт, ону ачыкъгъа чыгъараман, халкъгъа гёрсетемен деп айланмасанг да, Аллагьу Таала ону гёрме де гёре, тийишли буса, ачыкъгъа да чыгъара. Муна гьана бу гьадис, бу хабар 1400 йыл бола, шу асгьабаны хабары бизге эсгерилип тура. Нечакъы яшлыкъны ерде этсе де. Сонг Аллагьу Тааланы, гёресен, бу ерде макътады, янгыз бу Мадина агьлюн тюгюл. Пайхаммар айтды чы, Аллагь тамаша болду сени ишинге деп айтмады. Сизин экигизни де ишигизге деди. Къатынны да къошуп эсгерди. О да уллу даража, Аллагьу Таала агьлюсюн де, оьзюн де эсгерип къоймакъ. Аллагь оьзлени бир керен сама эсгерген адамлар бу дюньяда, олар дюньясы ва ахыраты талайлы болгъан адамлардыр. Аллагь эсгерип къойма къайда барагъан затдыр. О кюйде Хадижат радияллагьу ангьаны Аллагьу Таала эсгерген. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьюнде олтуруп турагъан заманда Жабраил алайгьиссалам гелип айтгъан: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, гьали сени янынга бираздан Хадижат гирип гележек, къолунда сют де булан», — деген. «Шо Хадижат агьлюнг гирип гелген заманда сен шогъар айт, сагъа Аллагьу Таала салам бере деп айт», — деген. Къара. «Ва огъар сююнч бер, женнетде бир къала булан, къала, уьй булан, оьзюнде бир де къавгъа да ёкъ, талмакъ да ёкъ, къавшалмакъ да ёкъ», — деп, шолай сююнч билдирген. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан заманда: «Я Хадижат, сагъа Аллагь шулай сююнч билдире, сагъа салам айта», — деген заманда Хадижат не деген? «Ва алайкум ассалам», — деп айтмагъан Аллагьу Таалагъа. «Аллагь оьзюдюр салам, Аллагьгъадыр къайтып салам, оьзюнден гелген оьзюгердир», — деп, шолай гьакъыллы кюйде салам берип, Хадижатны Аллагьу Таала дюньядан берли сююндюрген женнетдеги къалалары. Гьали айтдым, Патимат. Хадижат. Бугюн. Патимат деп айтдым. Айтмадым. Хадижат, Хадижат. Хадижат радияллагьу ангьа. Мени шагьатларым кёп. Ярай, ярай, иншааллагь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.